Presiden Chechnya Ramzan Kadyrov menyampaikan ucapan selamat memasuki bulan suci Ramadan kepada seluruh umat Muslim. Ucapan selamat diunggah di kanal resmi Telegram hari ini dikutip Tribun Timur. Ramzan Kadyrov juga meminta doa agar pasukan Chechnya bisa menuntaskan misi di Ukraina. Berkenaan dengan itu, saya mengajak saudara-saudara sekalian untuk menjadikan puasa tahun ini sebagai pintu gerbang jawaban doa kesejahteraan dan percepatan kemenangan saudara-saudara kita yang tak kenal takut, perkuat puasa dengan sholawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sedekah, doa malam, doa, saling memaafkan dan saling mencintai. Semoga Allah yang Maha Kuasa menerima upaya kita dan menyelimuti kita dengan rahmat-Nya. Amin. Доьхуш дона, Ӏамал-Ӏибадаташ дар дона. Суна шу ша дерриге декъалдара тӀебеанчу хӀокху Ӏийжачу мархин баттаца дона. Дала хӀара кхаба даста Дала дона. Могушалла, ийман, ислам лойла вайна, вайн ма-хаъара дона. Вай эзарнашкахь кӀентий бу тахана. Вайга марханаш кхаба мегар дац, ламазаш да мегар дац, шу Дела иштта ву, шу Дела вуьшта ву, шу пайхамар иштта ву, Делан салам-маршалла дона, аузубиллахи, шу до эвлаяаш иштта бу бохуша, хӀокху дуьнен тӀехь дона, Делан цӀераш цхьа маьттаза мел долчу язъеш, Далла хӀокху маьттаза мел долу хӀумаш дуьйцуш йолу цхьа боьха тобанна дуьхьала, Делан дуьхьа гӀазот дийкина арабевлла вай вежарий бу, тӀаккха суна церан цӀахь болчаьрга къаьстина ала лаьа, хӀоранна дона, аша сагатдеш дуй хаьа, уьш Деле боьхуш буй хаьа. Валлахи, биллахи, таллахи, хӀора дийнахь бохург санна дона, эзарнашкахь Къуръанаш дуьйшуьйтуш дона, миллионашкахь салаваташ дохкуьйтуш дона, тӀаккха Къуръанаш доьшуш, Делан цӀераш яхуьйтуш, сагӀанаш доькъуш дона. Цхьатерра дона, нанас бина бу сан уьш вежарий хеташ, царна сагатдеш, царна оьшучу хӀуманна хьовса а хьовша, Делан дуьхьа гӀазот юкъахь дакъалацар хир ду-кх вай дона, шеко йоцуш и да ду дона, тӀаккха иштта дона, шуьга дона, дехар дара сан дона, дас-нанас динчунна доӀанна жоп ла бо беран, шайн доӀанаш совдахар, толамца хаьанаш карарчу хенахь уьш цӀа берзабо аьлла, дехар иштта шуьга, вайн махкахошна, маска, вайн махкахошна баркалла, Дела реза хуьлда лаьа суна, хӀора дона, тахӀажжуд ламазан хьагуллуш, маьждиг чохь Делан цӀераш йохуш, Делан цӀераш йохуш, салават дуьллуш, салават дуьллуш, Къуръан доьшуш хуучо Къуръан доьшуш дона, Деле хьесталуш, Дала шега деха боху Къуръан чохь дона, болий вайн дешна хезна ду вай, Дала шега деха боху, Далла дона, делха а делхаш хьесталуш ду-кх вай дона, вай кӀенташка толам баьккхина, могуш-маьрша уьш цӀа бахкийта дона. ДӀакхелхинчеран Дала гӀазот къобалдойла, лазийначеран чевнаш Дала ийманца ерзайойла. Дала мукъалахь дона, цхьаьний хаза бертахь Ӏийр ду вай, карарчу хенахь уьш шайна тӀедиллина декхар чекхдаьккхина цӀа а богӀур бу. Дала мукъалахь, кхидӀа дона, тӀемаш боцуш, паргӀат-маьрша дахар хир ду вай, хӀунда аьлча и боьха хӀумаш дӀаяхчахьана кхин дона, вай цхьа а дона, вай къомана, бусалба дина кхин цхьаллиг цхьа новкъарло яц, хӀунда аьлча вай паргӀат дехаш ду, вай адамийн цӀа ца хилча кепара барт бу ахь дона, социологический опрос йича дона, адам консолидация общества бохург иза состоятельный яьлла ю. Цундела Дала вайх къинхетам бар ду, и адамийн барт хилар, шина стеган барт хилча, кхоалгӀанчо Дала ша ву бохуш хилча, тӀаккха вай адамийн оццул барт хилар Делан къинхетам вайца бу бохург ду, дона, Дала къинхетам ма хьегадойла вай, Дала декъал дойла шу вай массо а дона тӀебеана мархин баттаца дона, Дала аьтту бойла вай.